Eastern Divisional Forest Bokajan Range atum truck humni aron re pen sangti kepon chonghu a-truck Bokajan Forest atum neppidun chek. Ahokpet alam abangke forest saikhi atum amethang asai kacheklemkle ongsi pherangke atum pen sangti kepon a-truck along aron alo doma avema pu karju ahutsi chenep cheklo. Laso aphisi pherangke atumsi forest atum aphan birta pi pen Bokajan Forest Range asaihem along an papondetlo pusi klardak alam longponthu. Laso ateng pen langdam pulote Karbi Anglong Autonomous Council atum achiklo jonvang abainong kipi pen hang ale avedetlo. Athe Bokajan pen Khatkhati la longni along bang 30 an chokomar do sita do pakejoidet asonsi theklong. Lasi methang alongri ingnam nampi langroi langjeng lapen thoi inglong keraikom ponji aphansi sorkar pen kelang anam achiklo jonvang abainong pibomlo. Sita cheklem vangvedet abangsi manghumemelo pusi chethan rinti. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.